Ninche nkorokwa engoko, ombie abanto abwo bagotwogerera, abwo nabanto ba bosongo chituka. Simba igaa tori gotogosa tata. Sika abande. Amang'ana ayo nase mwairwe na Kasongo. Mokoibera abanto, mwabekirwe borere, bono kanya korarigwe monyakonora. Naki nigo nyamaiya. Indi ngome ya Fred Okengo na kijana yake ni Chris. Intwe omogusii na abanto tokogorwa chitongoro. Yaya. Mbarenge iga ng'orokia ase okoboko, orachenge ekero Ruto arachake kobugwa. Mbarenge aa. Twensi, twensi, twensi. Tochake bono kobua William Ruto tarehe 27 ase okoa omwana oyo Chris Osiemo chikura. Twaigwananire? Intwe titori koriera nchoke ki? Morero. Na gesaku giaito nkekonyara kogorwa ki? Chibesa. Abanto baminto mbuya more? Onye bomachoge borabuyanchire ng'a Chris Osiemo abe omo MCA igaa, inwe mwange. Yaya. Nyasae abasesenie. Mbuya mono. Bare. Banto ba Nyamaiya mbuya more? Mbuya mono sana. Inche nomosani o Chris, naende etwatomwa ne president yaito. Okorokwa Fred Okengo, nere ototoma iga toche kobwatesia omwana oyo ominto. Mwaakerete momura omwabo, gaki lakini rende Nyasae agakora chinchera chiaye. Etwachire kobasaba momokonye akore riteng'o mbobe gaki. Ntaete mbabori iga, emotaete gosoki matiang'i? Mosoki matiang'i gaki, mogwakera omonto oria onde obegete e-t-shirt ya yellow igo mwakeire William Ruto. Esegi eye iga ere between Fred Okengo Matiang'i na William Ruto. Ntoigwanaine? Moinari noteri, mwagenda mwaragera oo, lakini ekero kwarageire nogotigara, gote lasima oirane nka. Moche gaki mobwatesie omwana ominto okorokwa Chris, Chris, ntaete mbabori iga, Gingoteba arambe naki mokoiraneria? Arambe! Arambe! Mbarenga bamaete omweshimiwa. Gosokia, gosokia muri abanto baito ba Nyamaiya, gose mweete Elija, ende egento kende gia kabere. Bono noo tore noyominto Matiang'i. Nkobwatisia more Matiang'i? Nkobwatisia more Matiang'i kabisa? Bono kere motete kobwatisia Matiang'i chitariki 27, mobwenerete gwakera osiemo. Gwakera more osiemo? Gwakera more osiemo kabisa? Bono iga nacha netimu ya Matiang'i iga gwakera Osiemo. Gwakera more osiemo? Gwakera more osiemo kabisa? Bono iga nacha netimu ya Matiang'i iga. Nyamaiya mbuya more? Mbuya mono sana. Inche nomosani o Chris, naende etwatomwa ne president yaito okoroku Fred Okengo, nere ototomaga toche kobwate omwana oyo ominto. Mwakerete momura omwabo, gaki lakini rende Nyasaye agakora chinchera chiaye. Etwachire kobasaba momokonye akorerite ng'ombobe gaki. Ntaete mbabori iga, emotaete gosoki matiang'i, mosoki matiang'i gaki, mogwakera omonto oria onde obegete t-shirt ya yellow igo mwakeire William Ruto. Esegi eye igere between Fred Okengo Matiang'i na William Ruto. Ntoigwanaine? Moinari na hoteli mwagenda mwaragera oo, lakini ekere kwarageire nogotigara gote lazima oiranenka moche gaki mobwate si omwana ominto okoroku Chris Chris taete mbabori iga ingoteba arambe naki mokoiraneri arambe arambe barenga bamaete omweshimiwa okoroku barongo okorwa banto ba Nyamaiya mbuya more? Mbuya mono sana. Inche nomosani o Chris, naende etwatomwa ne president yaito okoroku Fred Okengo, nere ototomaga toche kobwate omwana oyo ominto. Mwakerete momura omwabo, gaki lakini rende Nyasaye agakora chinchera chiaye. Etwachire kobasaba momokonye akorerite ng'ombobe gaki. Ntaete mbabori iga, emotaete gosoki matiang'i, mosoki matiang'i gaki, mogwakera omonto oria onde obegete t-shirt ya yellow igo mwakeire William Ruto. Esegi eye igere between Fred Okengo Matiang'i na William Ruto. Ntoigwanaine? Moinari na hoteli mwagenda mwaragera oo, lakini ekere kwarageire nogotigara gote lazima oiranenka moche gaki mobwate si omwana ominto okoroku Chris Chris taete mbabori iga ingoteba arambe naki mokoiraneri arambe arambe barenga bamaete omweshimiwa okoroku barongo okorwa.